Dè fhad 's ged a tha mi air biadh traidiseanta na h-Alba, 's fìor thoil leam a mheasgachadh le rudan ùra inntinneach. Seo cèic a chuir mi fhìn ri chèile. Tha mi a' dol a dhèanamh cèic annasach, a' cleachdadh dà recipe, 's e th' ann ach cèic càise le brownie airson a' bhonn. A-nis, airson tòiseachadh, tha agam an seo 100 grama de dh'ìm, còmhla ri 30 grama de theòclaid dorcha. Tha mi a' dol a chur an ìm agus an teòclaid a-nis air an stòbh gus an leagh iad còmhla. Agus ann am bobhla eile, tha mi a' dol a chur 100 grama siùcar mìn, còmhla ri spàin tì de bhrìgh vanilla, agus còmhla ris a sin, cuiridh sinn an ugh. Agus tha mi a' dol a mheasgachadh sin còmhla. Nì sin a' chùis, cuiridh mi a-nis an stuth tioram tro shìoltachan, agus tha 40 grama de fhlùr plèan agam, agus leth spàin tì de phùdar bèicearachd, agus 5 grama de chòco. A-nis, tha an teòclaid agus an ìm air fuarachadh beagan a-nis, agus faodaidh sinn sin a chur a-steach còmhla ris an t-siùcar agus an ugh. Glè mhath, agus bheir sinn beagan de mheasgachadh dha. Agus seall an dath math teòclaid a tha sin. Agus a-nis, a-steach leis a' fhlùr. Cuiridh sinn ann beagan an toiseach. Agus sinn measgachadh dha. Tha seo a' coimhead cho math agus cho gleansach. Dh'ithinn e mar a tha e, ach gu mì-fhortanach feumaidh seo a dhol dhan àmhainn. Nuair a tha measgachadh tiugh agam, dòirtidh mi e ann an soitheach le suathadh ime a tha 4 òirlich tarsainn agus 7 a dh'fhaid. Bidh e 10 mionaidean no cairteal ann an àmhainn gaoithe aig 160 Celsius. Mar nach robh am brownie blasta gu leòr, tha mi a' dol a dhèanamh mullach a tha cheart cho blasta. Agus airson sin, tha mi a' dol a chur 60 grama de shiùcar mìn ann am bobhla. Agus còmhla ris an t-siùcar, tha mi a' cur an ugh agus spàin tì de bhrìgh vanilla agus spàin mhòr de mhin-maise. Glè mhath, cha toir sin mionaid. Agus tha mi a' dol a chur a-steach rùsg à orainsear. Fàileadh math dhen a sin, agus thèid an teòclaid agus an orainsear a sin cho math còmhla. Agus cuideachd 450 de chàis bog. Agus tha mi a' dol a dhòrtadh a-steach 60 millilitear de bhàrr tiugh. Agus cumaidh sinn oirnn ga mheasgachadh. Agus chan eil againn a-nis ach seo a chur air muin am brownie againn. A-nis, tha seo air fuarachadh beagan agus fairichidh sibh le ur corrag gu bheil e cruaidh gu leòr a-nis airson an cèic càise a chur air a mhuin. Thig seo a-nis air ais dhan àmhainn airson leth-uair a thìde gu trì cairteal na h-uarach aig 160, an aon temperature a bh' againn mar-thà, agus tha sibh airson 's nach tig cus dath air a' mhullach agus gum bi e fhathast a' gluasad beagan air a' mhullach. Feumaidh sibh fhèin cumail ur sùil air. Nuair a tha seo air fuarachadh beagan, cuiridh sinn dhan an fhuaradair e airson 2 no 3 uairean a thìde, agus an uair sin, gheibh sinn sliseag dheth, agus chan urrainn dhomh fuireach air a shon. Oh, wow. 'S e an dath dorcha air a' bhonn agus an dath soilleir air a' mhullach leis an chèic càise. Tha sin ag obrachadh math. Dà bhlas cho eadar-dhealaichte, 's iad ag obair cho math còmhla. Cho blasta.